بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وبعد. فهذا هو المجلس 32 من مجالس القراءة والتعليق على كتاب أجوبة الشيخ صالح الفوزان عن مسائل الكفر والإيمان. ما زلنا في الباب الخامس، وهو في حكم المعطل لأسماء الله وصفاته، ووصلنا إلى حكم أصحاب وحدة الوجود والحلولية. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن tabi'ahum bi ihsani ila yaumil amma ba'd. Insyaallah kita akan melanjutkan kembali majelis qiraah dari kitab Ajwibah Syekh Shalih Al-Fauzan an Masil Kufri wal Iman. Kita sudah sampai kepada majelis ke 32, masih bab 5, yaitu hukum mu'atil, hukum orang yang mentatil nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sampai kepada pasal tentang hukum orang yang menganut paham wahdatul wujud dan hululiyah. نعم. سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل القول بوحدة الوجود هل يعد من الشرك الأكبر؟ فأجاب: القول بوحدة الوجود يعد إنكارا لله سبحانه وتعالى، وأن هو كل شيء في هذا الوجود، حتى الكلاب والعياذ بالله، يعني هو صلى الله العافية صلى الله العافية، وحتى الحمير وحتى الخنازير. نعم، كما يقول أصحاب وحدة الوجود: وما الكلب والخنزير إلا إلهنا، هكذا يقولون، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. يقول الشيخ: يقولون في شعرهم. نعم. Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah pendapat wahdatul wujud itu dianggap sebagai syirik akbar? Saya menjawab, pandangan wahdatul wujud ini tergolong sebagai bentuk pengingkaran kepada Allah Azza wa Jalla. Ya. Dikarenakan wahdatul wujud ini artinya apa? Bahwasanya segala sesuatu yang ada, segala sesuatu yang ada itu adalah Allah. Jadi segala sesuatu yang wujud, yang ada, itu adalah Allah. Sehingga kilab, anjing, na'udzubillah, itu dianggap sebagai Allah. Bahkan keledai, bahkan babi itu dianggap sebagai Allah. Sebagaimana perkataan mereka, ya, wamal kalbu wal khinzir illa ilahuna. Tidaklah anjing dan babi melainkan itu juga Tuhan kami. Mereka mengatakan hal tersebut di dalam syair mereka, Maha suci Allah dari apa yang mereka ucapkan, ya, uluwan kabira. نعم، هذه هي العقيدة الخبيثة النجسة، عقيدة أصحاب وحدة الوجود. هؤلاء هم نتيجة لعقيدة الجهمية، نتيجة لما كان يعتقده الجهمية ثم الأشاعرة حتى وصلوا إلى هذا القول، وهو القول الذي كان عليه الجهم بن صفوان، هو أن الله في كل مكان، تعالى الله عن ذلك. ثم قال رجل اسمه الحلاج قبحه الله بعقيدة مفادها أن الله عز وجل يحل في خلقه، وهذه هي عقيدة النصارى، وهذه العقيدة التي كان عليها الحلاج
أخبث من عقيدة النصارى. النصارى يزعمون أن الله ثالث ثلاثة، تعالى الله، لكن في نفس الوقت يقولون إن الأب في السماء، كذا يقولون، فيثبتون العلو وإن كان فيه كفر. أما عقيدة الجهمية ثم ما كان عليه الحلاج فهو إنكار العلو، إنكار العلو. فإنكار العلو هو سبب كل بلية ظهرت بعد ذلك. إنكار العلو، علو الله عز وجل على خلقه بذاته بحد، هو سبب كل بلية ظهرت بعد ذلك. ثم تطور الأمر إلى أن وصل الحال إلى بعضهم بالقول أن الله هو كل شيء، والعياذ بالله، تعالى الله عن ذلك. وهذا كان عليه رجل يدعى ابن عربي الطائي الأندلسي لعنه الله، وتبعه بعض الناس على هذه العقيدة الخبيثة، وهؤلاء كلهم من الصوفية، الصوفية الجهمية، صوفية جهمية. ومن مشاهير المعاصرين الذين يقولون بعقيدة وحدة الوجود رجل يدعى عبد العزيز الشهاوي، وهو شيخ الشافعية في جامع الأزهر. عبد العزيز الشهاوي شيخ الشافعية في الأزهر، والرجل قد صرح بهذه العقيدة، ويصرح بوضوح أن إمامه هو ابن عربي الطائي لعنه الله. ومن الذين أيضا يقولون بهذه العقيدة من المعاصرين علي جمعة، وكان مفتيا لمصر. هذا الرجل كان مفتيا لجمهورية مصر العربية، ويقول بهذه العقيدة ويصرح بها، ويعد ابن عربي إماما له فيها. ويوجد غير هؤلاء، لكن هذان من أشهر من يقول بهذه العقيدة. نعم. Akidah wahdatul wujud ini merupakan akidah yang paling najis, ya. Akidah yang paling khabith, paling busuk. Ya. Dan ini merupakan hasil atau natijah dari Jahmiyah, dari pemahaman Jahmiyah. Ya, ini efek dari mengingkari sifat ulu. Maka mengingkari sifat ulu, maha tingginya Allah secara zat, maksudnya Allah bersemayam di atas aras, dengan artinya apa? Kita menetapkan had, ya, batas, ya, jihah, gitu, arah, gitu kan, kita menetapkan arah, ya. Artinya muncullah, ya, dari keyakinan tadi ketika menafikan sifat ulu, maka timbul keyakinan wahdatul wujud tadi yang mengatakan Allah di mana-mana, atau Allah bersatu dengan makhluknya, atau dalam bahasa kita Allah nyurup, ya, maksudnya menyatu dengan makhluknya, ya, atau antara menempati makhluknya. Allah menempati makhluknya. Ini akidah hululiyah, ya. Ini akidah hululiyah ini dipopulerkan oleh Al-Hallaj. Nah, kemudian juga ada akidah wahdatul wujud. Artinya apa? Segala sesuatu yang ada itu adalah Allah. Ya, segala sesuatu yang ada adalah Allah. Ya, maka di antara
yang menganut paham ini yang paling masyhur adalah Ibnu Arabi. Ibnu Arabi, ya. Dan di antara yang populer di masa sekarang mengikuti akidah Ibnu Arabi adalah Abdul Aziz As-Sakhawi, ya. Dia Syekh Syafi'iyah di Al-Azhar. Juga Ali Jum'ah, dulu mufti Mesir, mufti Azhar, yang mengikuti akidahnya Ibnu Arabi dan menganggap Ibnu Arabi itu sebagai imamnya di dalam masalah tersebut. Nah, نعم. الفرق بين الحلولية والاتحادية. الاتحاد في الحلولية أو عند الحلولية هو اتحاد خاص، اتحاد خاص، يعني كما يقولون تعالى الله عن ذلك أن الله عز وجل يتحد بأحد خلقه وليس بجميعهم، وهذه عقيدة الحلاج. وأما أصحاب وحدة الوجود فهو اتحاد عام، عقيدتهم عقيدة اتحاد عام، أي لا يخلو منه مكان، يعني لا فرق بين الخالق والمخلوق، لا وجود لوجودين، لا وجود لوجودين، بل هو وجود واحد. هذه عقيدة وحدة الوجود وهي التي عليها ابن عربي. نعم. perbedaan antara hululiyah dan wahdatul wujud. Adapun hululiyah ini maksudnya ta'ala an dzalik, ada penyatuan yang sifatnya khusus. Artinya Allah bersatu dengan salah satu makhluknya secara khusus. Ini akidah hululiyah yang diyakini oleh Al-Hallaj. Ya. Nah, sedangkan wahdatul wujud ini ittihad yang sifatnya umum. Ya, Allah bersatu dengan makhluknya yang sifatnya umum. Maksudnya apa? Tidak ada satu tempat pun yang kosong dari Allah. Ya, tidak ada satu tempat pun yang kosong dari Allah. Dengan artian segala yang wujud itu adalah Allah. Tidak ada dua wujud. Wujud itu satu, yaitu adalah Allah. Ya. Nah, نعم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى المجلد الثاني: ما تضمنه كتاب فصوص الحكم لابن عربي وما شاكله من الكلام، يعني من أشباهه من الكلام، قال: فإنه كفر باطنا وظاهرا، وباطنه أقبح من ظاهره، وهذا يسمى مذهب أهل الوحدة وأهل الحلول وأهل الاتحاد، وهم يسمون أنفسهم المحققين، هكذا يسمون أنفسهم. وهؤلاء نوعان: نوع يقول بذلك مطلقا، يعني اتحاد عام، كما هو مذهب صاحب الفصوص ابن عربي وأمثاله، مثل ابن سبعين وابن الفارض والقونوي والشتري، هذا الشتري لا أعرفه، والتلمساني وأمثالهم، ممن يقول إن الوجود واحد، يقولون إن الوجود واحد، ويقولون إن وجود المخلوق هو وجود الخالق تعالى الله عنه. لا يثبتون وجودين خلق أحدهما الآخر، بل يقولون الخالق هو المخلوق تعالى الله عنه، والمخلوق هو الخالق تعالى الله. ويقولون إن وجود الأصنام هو وجود الله تعالى الله عن ذلك. ويقولون وإن عباد الأصنام ما عبدوا شيئا إلا الله سبحانك ربي، هذا بهتان عظيم. ويقولون إن الحق، يعني الله، يوصف بجميع ما يوصف به المخلوق من صفات النقص والذم تعالى الله عن ذلك. ويقولون إن عباد العجل ما عبدوا إلا الله سبحانك ربي. وإن موسى أنكر على هارون لكون هارون أنكر عليهم عبادة العجل. وإن موسى كان بزعمهم، بزعم هؤلاء، من العارفين الذين يرون الحق في كل شيء، بل يرونه عين كل شيء. وأن فرعون كان صادقا في قوله أنا ربكم الأعلى، لعنة الله عليهم تعالى الله عن ذلك. يقولون بل هو عين الحق، ونحو ذلك مما يقوله صاحب الفصوص، يعني ابن عربي. ويقول أعظم محققيهم إن القرآن كله شرك تعالى الله عن ذلك.
لأنه فرق بين الرب والعبد وليس التوحيد إلا في كلامنا، هكذا يقولون. نعم. Berkata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah di dalam Majmu' Fatawa, apa yang terkandung darinya, ya, itu dari kitab Fususul Hikam yang ditulis oleh Ibnu Arabi dan yang semisalnya dari kalimat-kalimat yang diungkapkan. Maka itu merupakan kekafiran secara batin dan lahir, dan batinnya lebih jelek daripada zahirnya. Dan ini disebut dengan mazhab Ahlul Wihdah atau Ahlul Hulul atau Ahlul Ittihad, dan mereka menamai diri mereka sebagai muhaqqiqin, ya, orang yang telah mencapai derajat hakikat. Ya. Mereka itu ada dua macam. Macam yang pertama mengatakan dengan hal tersebut secara mutlak. Seperti ini, sebagaimana ini mazhabnya Sahibul Fusus, penulis kitab Al-Fusus, Ibnu Arabi, dan yang semisalnya, seperti Ibnu Sab'in, Ibnu Farid, Al-Qawnawi, Al-Shastari, At-Tilmisani, dan yang semisal mereka. Di antara yang mengatakan sesungguhnya wujud itu hanya satu. Dan mereka mengatakan sesungguhnya wujud makhluk adalah wujud khalik. Wujud makhluk adalah wujud pencipta. Ya. Mereka mengatakan wujud berhala adalah wujudnya Allah. Ya. Baik. Dan mereka mengatakan para penyembah berhala, mereka tidak menyembah sesuatu apapun kecuali Allah. Dan mereka mengatakan sesungguhnya Al-Haq, maksudnya Allah Ta'ala an dzalik, maka Allah itu disifati dengan seluruh sifat yang dengannya makhluk disifati, baik sifat kurang maupun sifat tercela. Nauzubillah ta'ala an dzalik. Mereka mengatakan sesungguhnya para penyembah sapi atau penyembah anak sapi, mereka tidaklah menyembah kecuali Allah. Dan Musa mengingkari Harun, dikarenakan Harun mengingkari penyembahan terhadap patung anak sapi mereka yang mereka lakukan. Dan sesungguhnya Musa menurut mereka termasuk orang yang sudah sampai derajat ma'rifah, ya, termasuk arifin yang dia telah melihat kebenaran, yang melihat al-haq di dalam segala sesuatu. Ya. Ayyarun al-haq al-murad bil haq huna Allah, ya nih Syekh. نعم. Nah. Ya, jadi Musa itu melihat termasuk arifin yang dimana para ahlul ma'rifah ini melihat Allah di dalam segala sesuatu. Bal yarawnahu aina kulli syai'in, bahkan mereka melihat sesuatu itu ya dari segala sesuatu itu sendiri. Ya. Dan bahwasanya Firaun dia benar ketika dia mengatakan aku adalah Tuhan kalian yang tertinggi. Bahkan itu adalah zat kebenaran. Ya, itulah kebenaran itu sendiri. Ya. Dan yang semisalnya dari di antara yang diucapkan oleh penulis kitab Al-Fusus. Nauzubillah ta'ala an dzalik. Subhanallah. Dan dia mengatakan yang paling besar dari muhaqqiq mereka, ya, mengatakan bahwasanya isi Al-Quran itu semuanya kesyirikan. Dikarenakan Al-Quran membedakan antara Rabb dan hamba. Tidak ada ketauhidan kecuali dari teori yang kita ucapkan. Itu menurut penulis kitab tersebut. Qabbahahumullah. آمين. وأنا أعجب والله، يعني يأتي إلى إندونيسيا أحد رؤوس وحدة الوجود، بل هو رأس، يعني رأسهم، وهو عبد العزيز الشهاوي، يأتي ليدرس الفقه الشافعي، وتجد من يسمي نفسه سلفيا ينشر له. السؤال هنا، هل يعرف هذا المتسلف وليس سلفي، لا شك أنه
بريء من السلفية والسلفية بريئة منه. لكن هل يعرف هذا الذي يروج لهذا الشخص صاحب وحدة الوجود، هل يعرف أنه على هذه العقيدة ثم يروج له؟ هل يدري أن الشهاوي لا يجيز أحدا في مروياته حتى يكون على عقيدته؟ وهذا مذكور في إجازاته، يشترط أن يكون الطالب على العقيدة الأشعرية أو الماتوريدية وعلى أحد الطرق الصوفية الخرافية، موجود يكتبه، لا يجيز أحدا حتى يكون على عقيدته. طيب هذا الذي يستجيز مثل هذا الشيخ، هل الآن هو على عقيدته؟ هذا سؤال يجب أن يجيب عنه من يروج لهذا الشيخ، بل يلزمه أن يجيب عنه. هل أنت على عقيدته؟ لأن هذا الشيخ يشترط في إجازته هذا الشرط. فإن كنت على عقيدته فقل أنت على عقيدة وحدة الوجود، وإلا فيجب أن تتبرأ منه صراحة، إما هذه وإما هذه. نعم. Nah, maka yang mengherankan di Indonesia ada yang menamakan dirinya Salafiyah, kemudian belajar fikih Syafi'i kepada Abdul Aziz As-Sahawi ini. Ya, bahkan istilahnya apa, mempopulerkan Abdul Aziz As-Sahawi ini. Nah, maka pertanyaan apakah dia tahu hakikat Abdul Aziz As-Sahawi ini? Ya, seorang wahdatul wujud. Ya. Kemudian apakah dia tahu bahwasanya As-Sahawi ini mensyaratkan dalam pemberian sanad atau ijazah itu setiap orang yang berada di atas akidahnya, itu akidah Asy'ari Maturidi atau salah satu thariqah Sufiyah Khurafiyah. Nah, maka kelazimannya apa? Ya, ima dia memang tahu, ya, sehingga dia berakidah dengan akidah tersebut, na'udzubillah, atau dia tidak tahu, ya, dan kalau tahu, ya, maka lazim baginya berlepas diri dari wahdatul wujud tersebut. Ya, maka pilihannya dua tadi. Ya, apakah berlepas diri atau memang dia berada di atas akidah Abdul Aziz As-Sahawi tersebut, ya, yang mengusung paham wahdatul wujud. Nah, dan tentu نعم. وسؤال. نعم. نعم. طيب. نعم. سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: أتباع ابن عربي الذين يرون وحدة الوجود هل تجوز الصلاة خلفهم؟ فأجاب الشيخ: لا، هؤلاء ليسوا مسلمين. الذين يرون وحدة الوجود ليسوا مسلمين. يقولون يعني العلماء: أكفر أهل الأرض ابن عربي الذي يقول بوحدة الوجود. نعم. Ustaz Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, ya, apakah para pengikut Ibnu Arabi yang memiliki pandangan wahdatul wujud, ya, bolehkah sholat di belakang mereka? Sebenarnya enggak, mereka bukan muslimin. Orang yang punya pandangan dengan pandangan wahdatul wujud bukan muslimin. Ya. Para ulama mengatakan penduduk bumi yang paling kafir adalah Ibnu Arabi, yang dia memiliki pandangan wahdatul wujud. نعم. حاشا يقول شيخ الإسلام. نعم. في بلدنا نعم. أما الشيخ سيدي جنار يعني الذي يقول بهذا. نعم. من هذا؟ الشيخ سيدي جنار هذا من القدماء، يعني من القدماء. هل هو على قيد الحياة أم هلك؟ العقيدة ابن عربي يعني موجود على قيد الحياة؟ لا خلاص مات يعني.
نسأل الله العافية. في تاريخ إندونيسيا موجود، في تاريخ إندونيسيا. نسأل الله العافية، نسأل الله السلامة. نعم. في الحاشية يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى المجلد الثاني: وأقوال هؤلاء شر من أقوال اليهود والنصارى، يعني أصحاب وحدة الوجود، فيها من التناقض من جنس ما في أقوال النصارى، ولهذا يقولون بالحلول تارة وبالاتحاد أخرى وبالوحدة تارة، وهو مذهب متناقض في نفسه، ولهذا يلبسون على من لم يفهم، فهذا كله كفر باطنا وظاهرا بإجماع كل مسلم. قال: ومن شك في كفر هؤلاء بعد معرفة قولهم ومعرفة دين الإسلام فهو كافر كمن يشك في كفر اليهود والنصارى. Di dalam hasyiah, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah berkata di dalam kitab Majmu'ul Fatawa, ya, pandangan mereka itu bahwa wahdatul wujud dan hululiyah ini lebih buruk dari pandangan atau dari pendapat-pendapat Yahud dan Nasara. Dan di dalamnya terdapat kontradiktif. صوتك صوتك يتقطع أستاذ، صوتك يتقطع، فيه تقطيع. طيب الآن كيف يا شيخ؟ جيد الآن، نعم. Nah, jadi pandangan wahdatul wujud ini atau hululiyah ini lebih buruk daripada pandangan Yahudi dan Nasrani, ya, sebagaimana dikatakan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Dan di dalamnya terdapat kontradiktif, ya, tanakud, sejenis dengan apa yang dikatakan oleh Nasara. Ya. Oleh karena itu mereka terkadang berpandangan dengan pandangan hululiyah dan terkadang dengan ittihad, ya, dan terkadang dengan wahdatul wujud. Dan ini merupakan mazhab yang kontradiktif secara zatnya. Oleh karena itu mereka membodohi atau membuat talbis, ya, kepada orang yang belum memahaminya. Maka seluruhnya ini merupakan kekufuran batin dan zahir berdasarkan ijma setiap muslim. Maka barang siapa yang ragu tentang kekafiran mereka setelah dia tahu hakikat dari pandangan mereka dan mengetahui dinul Islam, maka dia kafir seperti orang yang ragu terhadap kekafiran Yahudi dan Nasrani. Nah. نعم. وقال الحافظ الذهبي رحمه الله في سير أعلام النبلاء، قال في ترجمة محي الدين بن عربي: وعمل الخلوات. الخلوة هذه الصوفية عندهم في طرقهم أنه يجب على المريد أن يخلو 40 يوم حتى يرى شيطانا والعياذ بالله، ثم يقولون هذا وصل، يعني صار وليا. نعم. وعلق شيئا كثيرا في تصوف أهل وحدة الوجود، يعني اعتنق مذاهب أهل وحدة الوجود. ومن أردأ تواليفه، يعني من أخبث مصنفاته، كتاب الفصوص، فإن كان لا كفر فيه فما في الدنيا كفر، نسأل الله العفو والنجاة، فوا غوثاه بالله. ثم قال: وقد حكى العلامة ابن دقيق العيد، وهذا أشعري، ابن دقيق العيد أشعري، وأنا نقلت هذا متقصدا لأبين أن حتى أن كثيرا، بل جميع من عاصر ابن عربي حكم بكفره، حتى الأشاعرة، حتى أشاعرة زمانه كفروه. قال: وقد حكى العلامة ابن دقيق العيد شيخنا أنه سمع الشيخ عز الدين بن عبد السلام أشعري، عز الدين بن عبد السلام أشعري، وكان معاصرا في ابن عربي وكفره. قال أنه سمع الشيخ عز الدين ابن عبد السلام يقول عن ابن عربي: شيخ سوء كذاب، يقول بقدم العالم ولا يحرم فرجا. نعم. Berkata Al-Hafidh صوتك أستاذ يتقطع، يتقطع، ما زال متقطعا.
فيه تقطيع. طيب الآن gimana? نعم أحسن. Berkata Al-Hafidz Adz-Dzahabi di dalam Syiar A'lamin Nubala ketika menjelaskan terjemah Muhyiddin Ibnu Arabi. Ya, dia melakukan khalawat, ya, menyendiri, ya, sufi, ya, punya ritual, ya, semacam apa semedi gitu kan, berkhalwat selama 40 hari sampai bertemu dengan syaitonnya, ya, yang ngaku-ngaku nanti dapat wangsit dan yang semisalnya. Ya. Dan dia, ya, ما معنى المراد بعلق شيئا كثيرا في التصوف؟ المراد بعلق يعني شيئا اعتنق، كثيرا. تعلق، يعني اعتنق مذاهب أهل وحدة الوجود. نعم. Nah, dia تبعها. dia apa? Menganut, ya, paham tasawuf ahli wahdatul wujud. Ya, banyak menganut paham tasawuf ahli wahdatul wujud. Dan di antara karya tulis yang paling buruk adalah kitab Al-Fusus. Nah, kalau di dalam kitab Al-Fusus tersebut tidak dianggap kekafiran, maka di dunia ini tidak ada kekafiran. Ya. Kita memohon kepada Allah keselamatan, pemaafan dan keselamatan, serta kita beristighosah kepadanya, itu kepada Allah. Dan Al-Allamah Ibnu Daqiqil Aid menghikayatkan, ya, yaitu padahal Ibnu Daqiqil Aid seorang Asy'ari, ya. Nah, jadi Al-Allamah Ibnu Daqiqil Aid menghikayatkan bahwa guru kami, ya, bahwasanya dia mendengar Syekh Izzuddin Ibnu Abdissalam, jadi juga seorang Asy'ari, dia mengatakan tentang Ibnu Arabi. Ya, jadi sampai-sampai Asy'ariyah pun mengkafirkan Ibnu Arabi. Arabi syekhun su kadzab. Ya, syekh yang jelek, pendusta. Ya, dia berpandangan dengan kidamil alam, maksudnya apa? Alam semesta ini qadim, bukan hadis, ya. Alam semesta ini ajali, maknanya ajali, ya, bukan hadis, bukan baru. Nah, dan dia tidak mengharamkan farj, artinya dia membolehkan, menghalalkan furuj, menghalalkan apa, kemaluan-kemaluan. Ini menghalalkan zina dan yang semisalnya. Nah, نعم. وقال العلامة ابن باز رحمه الله في فتاوى نور على الدرب، قال: الصوفية أقسام، وهم في الأغلب مبتدعة، عندهم أوراد وعبادات يأتون بها ليس عليها دليل شرعي، ومنهم ابن عربي فإنه صوفي مبتدع ملحد، وهو المعروف محي الدين ابن عربي، وهو صاحب وحدة الوجود، وله كتب فيها شر كثير، فنحذركم من أصحابه وأتباعه لأنهم منحرفون عن الهدى وليسوا بمسلمين. انتهى كلامه. berkata terdapat di resmi beliau, ya, kata Syekh bin Baz, sufi ini bermacam-macam, terbagi-bagi. Namun secara garis besar mereka itu ahli bid'ah. Mereka memiliki wirid-wirid, ibadah-ibadah yang mereka lakukan yang tidak berdasarkan dalil syar'i. Di antara tokohnya adalah Ibnu Arabi. Dia seorang sufi, ahli bid'ah dan mulhid, ya, orang yang menyimpang. Ya. Dan antaranya yang dikenal dengan Muhyiddin Ibnu Arabi juga sama, menurut paham dan kita dalam dapat kebenaran yang sangat baik. Maka kalian dari para menganut dan karena mereka dari petunjuk dan bukan demi intah kalamuhu. نعم. طيب، سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله
الصوفية الذين يقولون بوحدة الوجود والحلول وهم يعرضون عن تعلم العلم، هل يكفرون أم لا بد أن تقام عليهم الحجة؟ فأجاب: نعم يكفرون، لأنهم بلغتهم الحجة. قد يكونون يحفظون القرآن، وأيضا منهم محدثون يحفظون الصحاح، فالحجة بلغتهم. Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah tanya, orang-orang sufi yang berpandangan dengan pandangan wahdatul wujud dan hulul, dan mereka berpaling dari mempelajari ilmu, apakah mereka kafir atau harus ditegakkan hujah kepada mereka terlebih dahulu? Saya menjawab, iya, mereka kafir, dikarenakan telah sampai kepada mereka hujah. Dan bisa jadi di antara mereka ada yang menghafal Al-Quran, ya, dan juga di antara mereka ada yang ahli hadis dan menghafal hadis-hadis sahih, dan maka hujah telah tegak, telah sampai kepada mereka. نعم، يوجد كثير من المحدثين والفقهاء في جميع المذاهب على عقيدة وحدة الوجود، في اليمن وفي مصر وفي العراق وفي الهند وفي باكستان وغيرها من الدول، محدثون مشهورون وفقهاء مشهورون لكنهم على عقيدة وحدة الوجود. نعم. Ya, jadi banyak ya di berbagai negeri, ya mungkin ahli hadis, ahli fikih, ya. Namun mereka menganut paham wahdatul wujud, baik di Mesir, di Yaman, di India, ya, di Pakistan, di Irak, dan banyak lagi. Artinya mereka sebetulnya ulama, ya, ahli hadis, bahkan fuqaha, namun menganut paham wahdatul wujud. Nah, نعم. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله سائل من خارج هذه البلاد يقول: أحد الدعاة في بلدنا بعد أن من الله عليه بالدراسة في هذا البلد المبارك، يعني درس في السعودية، رجع إلينا يعني إلى بلده وانتكس والعياذ بالله، وأصبح يقول بقول الحلولية، ومن ذلك أنه يقول في نصيحة له: الذي يتكلم أمامكم لست أنا إنما هو الله، أعوذ بالله، ويقول بأن الحلاج هو ولي من أولياء الله. سؤاله: هل يخرج هذا الداعية من دائرة الإسلام؟ فأجاب الشيخ: بلا شك، إذا بلغ هذا الحد ويقول الذي يكلمكم هو الله ما هو بأنا، هذا مذهب الحلاج. الذي يقول ما في الجبة إلا الله، هذا مذهب الحلاج، وهذا وحدة الوجود الذين يقولون الله هو الرب والرب هو العبد. نعم. Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, ya, yang bertanya dari luar negeri Saudi, ya. Dia mengatakan salah satu dai di negeri kami, setelah Allah memberikan kepadanya karunia untuk belajar di negeri yang diberkahi ini, maksudnya di Saudi, dia kembali kepada kita, namun dia membelot, ya. Dia membelot jadi menyimpang, sehingga dia memiliki pandangan dengan pandangan hululiyah. Dan di antaranya dia pernah berkata di dalam sebuah nasihat, dia mengatakan yang berbicara di hadapan kalian itu bukan saya, tapi itu adalah Allah. Dia mengatakan bahwasanya Al-Hallaj ini merupakan wali di antara wali-wali Allah. Pertanyaannya, apakah dai tersebut sudah dianggap keluar dari Islam? Saya menjawab, tanpa diragukan lagi. Kalau sampai kepada derajat seperti itu, dia mengatakan, ya, yang berbicara kepada kalian adalah Allah, bukan ana, bukan saya. Ini mazhabnya Al-Hallaj. Dia yang mengatakan tidak ada di jubah ini kecuali Allah. Ini mazhabnya Al-Hallaj. Dan ini merupakan wahdatul wujud, yang mereka mengatakan Allah dia adalah Rabb, Rabb adalah hamba. Nah, waliyadzubillah. نعم. في الحاشية يقول الحافظ الذهبي رحمه الله: قال الفقيه أبو علي ابن البناء: كان الحلاج قد ادعى أنه إله، وأنه يقول بحلول اللاهوت في الناسوت.
اللاهوت هو الذات الإلهية، والناسوت هذا طبعا عقيدة النصارى، والناسوت هي الذات التي يحل بها الرب تعالى الله عن ذلك. وهذا بالضبط ما قاله عبد العزيز الشهاوي، هذا ما صرح به، صرح بأن النبي صلى الله عليه وسلم اللاهوت حل به فصار ناسوتا، وموجود كلامه. نعم. يقول الذهبي: فأحضره الوزير علي بن عيسى فلم يجده، إذ سأله: يحسن القرآن لا ربما لا يحسن القرآن والفقه ولا الحديث، هنا سقط. إذ سأله: لا يحسن القرآن والفقه ولا الحديث. نعم. فقال: تعلمك الفرض والطهور أجدى عليك، يعني ينفع لك، من رسائل لا تدري ما تقول فيها. كيف تكتب ويلك إلى الناس تبارك ذو النور الشعشعاني، يعني يصف نفسه بأنه النور الإلهي والعياذ بالله. ما أحوجك إلى أدب، وأمر به فصلب في الجانب الشرقي ثم في الغربي، ووجد في كتبه، يعني في كتب الحلاج: إني مغرق قوم نوح، هكذا كان يقول الحلاج لعنه الله، ومهلك عاد وثمود. وكان يقول للواحد من أصحابه: أنت نوح، ولآخر: أنت موسى، ولآخر: أنت محمد. انتهى كلامه. Berkata Al-Hafidz Adz-Dzahabi rahimahullah ta'ala al-Nubala, berkata Al-Faqih Abu Ali Ibn al-Banna, Dahru Hallaj ya, mengklaim dirinya ilah, ya, Tuhan. Bahwasanya dia ya, memiliki pandangan yaitu apa? Merasuknya lahut kepada nasut. Artinya merasuknya ilahiyah kepada manusia, ya. Kemudian dia dihadiri oleh Al-Wazir Ali bin Isa. Nah, maka dia tidak menemukannya ketika dia ditanya, ya, artinya dia tidak bisa Al-Qur'an, ya, tidak ngerti Al-Qur'an, tidak ngerti fikih, tidak juga hadis. Ya, artinya apa? Si Halaji ini dihadirkan oleh Wazir Ali bin Isa. Namun Al-Wazir Ali bin Isa ini tidak mendapati dia itu ahli di dalam Quran, fikih dan hadis. Kemudian dia mengatakan, ya, kamu belajar sesuatu yang fardu, ya, artinya belajar sholat, belajar bersuci, itu lebih baik bagimu daripada risalah-risalah yang kamu tidak tahu apa yang kamu katakan di dalamnya dan bagaimana kamu menulisnya. Ya. Yang wailak, ya, bagaimana kamu menulisnya kepada manusia. Ya, itu apa? Dia mensifat dirinya tabaraka dun nur asy'ani, ya. Dia mensifat dirinya apa? Dengan sifat tersebut yang memiliki cahaya asy'ani. Ya, maksudnya dia mensifati dirinya dengan hal tersebut, ya. Maka orang sepertimu sangat butuh kepada adab. Ya, dia orang sepertimu sangat butuh kepada adab. Kemudian dia diperintahkan supaya disalib di sisi timur, kemudian di sisi barat. Ya, dan terdapat di dalam kitab-kitabnya, aku menenggelamkan kaum Nuh dan mencelakakan Ad dan Samud. Ya. Dan dia berkata kepada salah seorang di antara pengikutnya, kamu Nuh, dan kepada kamu Musa, dan kepada kamu Muhammad. Intah kalamuhu. نعم. هذا عند الصوفية ولي حلاج. أكثر الصوفية اليوم يقولون أنه ولي من أولياء الله. نعم. Kebanyakan sufi di masa sekarang, ya, menamai Al-Hallaj ini sebagai seorang wali di antara wali-wali Allah. Nah. وقال العلامة البقاعي رحمه الله في كتاب له اسمه تنبيه الغبي إلى كفر ابن عربي، قال: أجمع أهل زمان الحلاج الذي هو رأس هذه الطائفة الاتحادية بعد فرعون وهم أتباع طريقته على قتله.
يعني الإجماع على قتله وعلى على قتله على الزندقة. يعني أجمع أهل الزمان، زمان الحلاج معذرة زمان ابن عربي أو الحلاج معذرة، ويتكلم عن الحلاج، أجمعوا على قتله على الزندقة. نعم. Al-Alama Al-Biqai berkata, rahimahullah, di dalam kitab Tanbihul Ghabi ila Kufri Ibni Arabi, telah sepakat ulama di zaman Al-Hallaj, yang Hallaj ini merupakan pimpinan kelompok Ittihadiyah setelah Fir'aun. Nah, dan mereka, ya, para pengikut thariqahnya, artinya ulama sepakat supaya dihukum mati karena kezindikannya. Ya, dihukum mati karena kezindikannya. Nah, الصوفية يقولون الحلاج قتل ظلما. نعم. orang sufi mengatakan bahwasanya Hallaj ini terbunuh karena dizalimi. صلى الله العافية. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى المجلد الثاني: من اعتقد ما يعتقده الحلاج من المقالات التي قتل الحلاج عليها فهو كافر مرتد باتفاق المسلمين، فإن المسلمين إنما قتلوه على الحلول والاتحاد ونحو ذلك من مقالات أهل الزندقة والإلحاد، كقوله أنا الله، وقوله إله في السماء وإله في الأرض، هكذا كان يقول قبحه الله. والحلاج كانت له مخاريق وأنواع من السحر، يعني له مخاريق شيطانية التي يسمونها اليوم كرامات. نعم. وله كتب منسوبة إليه في السحر، كان ساحرا. وبالجملة فلا خلاف بين الأمة أن من قال بحلول الله في البشر واتحاده به وأن البشر يكون إلها وهذا من الآلهة فهو كافر مباح الدم، وعلى هذا قتل الحلاج. Berkata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah dalam Majmu' Fatawa, barang siapa yang berkeyakinan dengan apa yang diyakini oleh Al-Hallaj di antara apa-apa yang dia ucapkan, yang karenanya Hallaj ini dihukum mati, maka dia kafir murtad dengan kesepakatan kaum muslimin. Karena kaum muslimin tidaklah membunuhnya kecuali atas keyakinannya, yaitu meyakini dengan keyakinan hululiyah, ya, menyatunya Allah dengan zat makhluk, ya, dan atas keyakinan ittihad, artinya bersatunya makhluk dengan Allah, ya, dan yang semisalnya di antara ucapan-ucapan kaum zindik dan ilhad, seperti ucapannya aku adalah Allah, dan ucapannya Tuhan di langit dan Tuhan di bumi. Al-Hallaj dia memiliki, ya, makharik, ya, hal-hal yang di luar kebiasaan dan macam-macam di antara sihir, dan dia memiliki kitab-kitab yang dinisbatkan kepadanya tentang ilmu sihir. Nah, secara umum tidak ada perbedaan di antara umat, tidak ada khilaf di antara umat bahwasanya orang yang, ya, berpandangan bahwasanya Allah menempati manusia dan bersatu dengannya, dan bahwasanya manusia bisa menjadi Tuhan, ya, dan ini termasuk di antara Tuhan-Tuhan, maka dia kafir, halal darahnya, dan berdasarkan hal tersebut Hallaj ini dibunuh. Ya, berdasarkan hal tersebut Hallaj ini dieksekusi mati. Nah. نعم. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل هناك فرق بين هل هناك فرق هل هناك فرق بين الحلولية وبين إن الله في كل مكان وبين القول بوحدة الوجود؟ فأجاب: نعم، بينها فرق. وحدة الوجود أكفر وأشد كفرا، لأنهم يقولون الكون كله هو الله تعالى الله، ليس فيه انقسام. أما الحلولية يقولون الخلق شيء والله شيء، لكن الله حال في الخلق، عندهم شيئان. وحدة الوجود يقولون ما فيه شيئان، شيء واحد هو الله. نعم.
Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah ada perbedaan antara hululiyah dan antara pandangan bahwasanya Allah ada di setiap tempat, dan antara pandangan dengan pandangan wahdatul wujud? Nah, saya menjawab, ya, di antaranya ada perbedaan. Wahdatul wujud ini sangat kafir dan paling parah kekafirannya. Dikarenakan mereka mengatakan alam semesta ini seluruhnya adalah Allah, tidak terbagi. Sedangkan kalau hululiyah, mereka mengatakan makhluk adalah sesuatu, Allah adalah sesuatu. Akan tetapi Allah menempati makhluk. Ya, jadi menurut mereka ada dua hal. Sedangkan wahdatul wujud tidak ada dua perkara. Ya, segala sesuatu itu satu, yaitu Allah. Nah. نعم. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله، ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أن من قال بوحدة الوجود فقد كفر، ومثل بابن عربي. أما الشيخ محمد بن عبد الوهاب في رسالته لأهل القصيم فإنه لم يكفر ابن عربي. السؤال: هل هذا الرجل يكفر أو لا؟ يعني ابن عربي. الجواب: الرجل يقال إن مقالته كفر وإلحاد، أما أنه ختم له بذلك وأنه مات على ذلك قطعا فهذا لا ندري عنه. نحن نكثره بما يظهر منه وبما ظهر منه، موجود في كتبه الآن، خصوص الحكم والفتوحات المكية، موجودة كتبه الآن فيها وحدة الوجود وفي أشعاره. لكن الجزم مثل ما كررنا لا يجزم لأحد بجنة ولا بنار إلا بدليل من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فمراد الشيخ أي محمد بن عبد الوهاب أنه لا يكفر ابن عربي، أي لا يجزم بخاتمته ومآله. نعم. Syekh Al-Fauzan hafizahullah tanya, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah menyebutkan bahwasanya orang yang berpandangan dengan pandangan wahdatul wujud maka dia kafir. Seperti Ibnu Arabi, beliau memisahkan dengan Ibnu Arabi. Adapun Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahhab dalam risalahnya kepada Ahli Qasim, maksudnya dia tidak mengkafirkan Ibnu Arabi. Pertanyaannya, apakah orang ini, maksudnya Ibnu Arabi, dia kafir atau tidak? Syekh menjawab, nah, seseorang dikatakan, ya, sesungguhnya perkataannya adalah kekufuran ilhad. Adapun, ya, dia mengakhiri hayatnya dengan hal tersebut, maksudnya apa? Dia mati di atas pandangannya tersebut secara pasti, yaitu yang kita tidak tahu. Nah, kita mengkafirkannya dengan apa yang nampak darinya. Ya, dengan apa yang nampak darinya. Ya, dan apa yang nampak darinya ada di dalam kitab-kitabnya sekarang, yaitu Fusus Al-Hikam dan Al-Futuhat Al-Makiyah. Nah, kita mewujudah, ya, jadi kitab-kitab tersebut sekarang ada, ya. Di dalamnya terdapat pandangan wahdatul wujud di dalam syairnya. Akan tetapi kita tidak memastikan seperti yang kita ulang-ulang. Artinya apa? Kita tidak memastikan seseorang itu masuk surga atau neraka kecuali dengan dalil dari kitab dan sunnah Rasulullah SAW. Maka yang dimaksud dengan Syekh Muhammad Ibn Wahhab, bahwasanya beliau tidak mengkafirkan Ibnu Arabi, maksudnya tidak memastikan bahwasanya Ibnu Arabi ini mati di atas perkara tersebut. Nah, نعم، هذه شبهة من شبه مرجئة العصر، شبهة من شبه مرجئة العصر الذين يحكمون بإسلام الكفرة والمشركين والزنادقة، ويستدلون بنص متشابه لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. والحقيقة أن كلام الشيخ صالح الفوزان حفظه الله فيه نظر، وقد حققت هذه المسألة في الحاشية، وسأبين أن شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله كان يكفر ابن عربي صراحة. نعم.
Baik. Jadi apa yang dikatakan Syekh Fauzan di sini fihi nazar, perlu ditinjau ulang ya. Dan setelah tadi Syekh mentahqiq bahwasanya Syekh Muhammad bin Wahab ini mengkafirkan Ibnu Arabi secara sharih, secara sharih. Nah. نعم، لأن هذه يعني يرتكز عليها المرجئة المعاصرة في إعذار المشركين والكفار وغيرهم. نعم. Nah, karena perkara ini yang dijadikan sandaran Murji'ah kontemporer ketika mereka tidak mengkafirkan musyrikin, ya, para penyembah kubur dan yang semisalnya. Nah. نعم، نقلت في بداية هذا النقل نصين صريحين لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله يكفر فيهما صراحة ابن عربي، وهذان النصان متأخران، يعني متأخران عن رسالة الشيخ لأهل القصيم. رسالة الشيخ لأهل القصيم كانت متقدمة عنهما. نعم. Nah, jadi beliau menukil di dalam hasyiah bahwasanya Syekh Muhammad bin Wahab ini secara sharih mengkafirkan Ibnu Arabi, ya, dan itu adalah merupakan nas terakhir, ya. Sedangkan nas dalam risalah Syekh kepada ahli Qasim itu mutaqaddim atau dianggap sebagai qaulul qadim. Nah, kemudian yang mutakhirnya Syekh mengkafirkan Ibnu Arabi secara sharih. Nah. نعم، وسنعرف السبب الذي جعل الشيخ يقول هذا الكلام. نعم. Dan kita akan mengetahui sebab Syekh menjadikan menjadi berkata dengan perkataan tersebut. Nah. نعم، قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في الدرر السنية المجلد 10 مصرحا بتكفير ابن عربي وطائفته الاتحادية، قال: وكذلك أيضا من أعظم الناس ضلالا متصوفة في معكال وغيره، هذه منطقة في نجد، معكال اسمه، قال: مثل ولد موسى ابن جوعان، هذا أحدهم من طواغيت الصوفية، وسلامة ابن مانع وغيرهما، يتبعون مذهب ابن عربي وابن الفارض. وقد ذكر أهل العلم أن ابن عربي من أئمة أهل مذهب الاتحادية، وهم أغلظ كفرا من اليهود والنصارى، وهم أغلظ كفرا من اليهود والنصارى. فكل من لم يدخل في دين محمد صلى الله عليه وسلم ويتبرأ من دين الاتحادية فهو كافر بريء من الإسلام، ولا تصح الصلاة خلفه ولا تقبل شهادته. نعم. Syaikhul Islam Ibn Abdul Wahab rahimahullah berkata dalam kitab Ad-Durrah As-Saniyah, ya, dia secara sharih mentakfir Ibnu Arabi dan kelompoknya, itu kelompok Ittihadiyah. Beliau mengatakan wa kadzalika aidan min a'dhamin nas dhalalan, dan demikian juga dia termasuk manusia yang paling besar kesesatannya, ya, ahli tasawuf di Ma'kal dan yang lainnya di satu tempat di Najd. Seperti anaknya Musa bin Jaw'an, Salamah bin Mani dan selainnya, mereka mengikuti mazhab Ibnu Arabi dan Ibnu Farid. Dan ahli ilmu telah menyebutkan bahwasanya Ibnu Arabi termasuk imam, dan termasuk di antara para imam ahli mazhab al-Ittihadiyah. Mereka kekafirannya lebih parah daripada Yahudi dan Nasrani. Maka setiap yang belum masuk kepada agama Muhammad SAW dan berlepas diri dari agama Ittihadiyah, maka dia kafir, berlepas diri dari Islam. Tidak sah salat di belakangnya dan tidak diterima syahadatnya. Nah. وهنا لم يكتفي الشيخ بتكفير ابن عربي وطائفته، بل كفر من لم يكفرهم ويتبرأ منهم، وهو في قوله ويتبرأ من دين الاتحادية. نعم.
Bahkan di sini Syekh tidak mencukupkan mengkafirkan Ibnu Arabi, tapi setiap orang yang tidak berlepas dari agamanya Ibnu Arabi, tidak mengkafirkan Ibnu Arabi. Nah. نعم. والنص الثاني قال رحمه الله أيضا في الدرر السنية المجلد 10، وهي رسالة أرسلها إلى أحد الناس. قال: ولا يخفاك أني عثرت على أوراق عند ابن عزاز. ابن عزاز هذا أيضا من هؤلاء الصوفيين. قال: فيها إجازات له من عند مشايخه، وشيخ مشايخه رجل يقال له عبد الغني، ويثنون عليه في أوراقهم ويسمونه العارف بالله، وهذا اشتهر عنه، يعني هذا عبد الغني، وهذا اشتهر عنه على دين ابن عربي، يعني أنه كان على دين ابن عربي الذي ذكر العلماء أنه أكفر من فرعون، أكفر من فرعون. حتى قال ابن المقري الشافعي: من شك في كفر طائفة ابن عربي فهو كافر. فإذا كان إمام دين ابن العربي والداعي إليه هو شيخهم ويثنون عليه أنه العارف بالله، فكيف يكون الأمر؟ انتهى كلامه رحمه الله. Berkata Syekh rahimahullah dalam kitab Ad-Darr As-Saniyah, ya, maka tidak samar bagimu. Ya. Ma mana anni asartu ala awraq, asartu. هذا أرسل الشيخ رسالة إلى شخص يدافع عن ابن عزاز، هذا الشخص ابن عزاز. فقال له الشيخ: نحن عثرنا، يعني أنت لماذا تدافع عن هذا الشخص؟ نحن عثرنا على أوراق عنده فيها كذا وكذا، سيذكرها. Nah, jadi Syekh menulis surat kepada Ibnu Azaz, ya. لا، هو Dan لم di يرسل dalamnya إلى ابن عزاز، هو أرسل إلى شخص يدافع عن ابن عزاز. baik. نعم. Nah, jadi beliau menulis risalah kepada orang yang membela Ibnu Izaz, ya. Di dalam terdapat ijazah ya dari miliknya dari syekhnya, dari syekh masyaihnya. Ada seseorang yang disebut Abdul Ghani. Ya, dia memujinya di kertas-kertasnya dan menamanya dengan Al-Arif Billah. Ya. Dan orang ini telah tersohor darinya bahwasanya dia di atas agama Ibnu Arabi, yang disebutkan oleh para ulama bahwasanya dia lebih kafir daripada Fir'aun. Sehingga Ibnul Muqri Asy-Syafi'i berkata, barang siapa yang ragu tentang kekafiran kelompok Ibnu Arabi, maka dia kafir. Ya. Maka apabila ya imam agama Ibnu Arabi dan dai yang mengajak kepadanya dia adalah syekh mereka dan memujinya dan mengatakannya bahwasanya dia al-arif billah, maka bagaimana perkaranya? Nah. نعم. قلت: وأما قوله رحمه الله، يعني الشيخ محمد بن عبد الوهاب في الدرر السنية المجلد الأول، هذا طبعا الكلام رسالة الشيخ لابن القصيم هذه متقدمة، هذه في بداية الدعوة، في بداية الدعوة. قال فيها: ثم لا يخفى عليكم أنه بلغني أن رسالة سليمان بن سحيم أو سحيم قد وصلت إليكم، وأنه قبلها وصدقها بعض المنتمين للعلم في جهتكم، والله يعلم أن الرجل افترى علي أمورا لم أقلها، ولم يأتي أكثرها على بالي. وانتبهوا، قال لم يأتي أكثرها، لم يقل لم يأتي كلها، هذا كلام مهم. قال لم يأتي أكثرها على بالي. قال: فمنها قوله إني مبطل كتب المذاهب الأربعة، وإني أقول إن الناس من 600 سنة ليسوا على شيء، يعني من 600 سنة الناس كلهم كفار، يعني يكفر بالعموم. وإني أدعو
وإني أدعي الاجتهاد يعني الاجتهاد المطلق، وإني خارج عن التقليد يعني تقليد المذاهب الفقهية، وإني أقول إن اختلاف العلماء نقمة، وإني أكفر من توسل بالصالحين. توسل يعني المقصود بالتوسل هنا الطلب من الله بجاه غيره. وإني أكفر البصيري صاحب البردة لقوله يا أكرم الخلق. وإني أقول لو أقدر على هدم قبة الرسول صلى الله عليه وسلم لهدمتها، ولو أقدر على الكعبة لأخذت ميزابها وجعلت لها ميزابا من خشب. وإني أحرم زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم، وإني أنكر زيارة قبر الوالدين وغيرهما، وإني أكفر من حلف بغير الله، وإني أكفر ابن الفارض وابن العربي. هنا الشاهد، وإني أكفر ابن الفارض وابن عربي، وإني أحرق دلائل الخيرات وروض الرياحين، هذه كتب، وأسميه روض الشياطين. جوابي عن هذه المسائل أن أقول سبحانك هذا بهتان عظيم. قال الشيخ وأما المسائل الأخر وهي أني أقول لا يتم إسلام الإنسان حتى يعرف معنى لا إله إلا الله، وأني أعرف من يأتيني بمعناها، وأني أكفر الناذر إذا أراد بنذره التقرب لغير الله وأخذ النذر لأجل ذلك، وأن الذبح لغير الله كفر والذبيحة حرام، فهذه المسائل حق وأنا قائل بها، ولي عليها دلائل من كلام الله وكلام رسوله ومن أقوال العلماء المتبعين كالأئمة الأربعة، وإذا سهل الله تعالى بسطت الجواب عليها في رسالة مستقلة إن شاء الله تعالى. انتهى كلامه إلى هنا. قلت الشيخ لم يذكر تكفير ابن عربي وطائفته لا بنفي ولا بإثبات، لم ينفي ذلك، وإنما ذكر ما قاله أعداؤه عنه، وكما رأينا في بداية الرسالة قال لم يأتي أكثرها على بالي، لم يقل لم يأتي كلها أو جميعها. طيب، فقلت الشيخ لم يذكر تكفير ابن عربي وطائفته لا بنفي ولا بإثبات، وإنما ذكر أمورا كثيرة ادعيت عليه، يعني قالوا أنه قال بها، فأعقب ذلك بقوله، يعني قال الشيخ سبحانك هذا بهتان عظيم، وهذا فيه نفي لبعضها دون الآخر، ولم ينفي صراحة تكفيره لابن عربي وطائفته. وهذا الآن سأذكر السبب لماذا لم يصرح هنا، لماذا الشيخ لم يصرح بكفر ابن عربي هنا في هذه الرسالة. هنا بينت السبب، قلت وهذا كان منه من باب السياسة الشرعية وعدم التصريح بتكفير طواغيتهم ومعظميهم حتى تستحكم الدعوة ويتقبلها الناس. وقد قال في ذلك حفيده العلامة عبد الرحمن ابن حسن رحمه الله تعالى في الجامع الفريد في شرح كتاب التوحيد لعبد الرحمن بن قاسم، قال الشيخ عبد الرحمن بن حسن كما جرى لشيخنا محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في ابتداء دعوته، فإنه إذا سمعهم يدعون زيد بن الخطاب رضي الله عنه، يعني يدعونه من دون الله، قال لهم الله خير من زيد، الله خير من زيد، تمرينا لهم على نفي الشرك بلين الكلام نظرا للمصلحة وعدم النفرة. انتهى كلامه. إذن هذا من باب السياسة الشرعية، من باب السياسة الشرعية، لا يصرح بتكفير هؤلاء كابن عربي، وهم يحبونه جدا، يعظمون ابن عربي وغيره من طواغيت الاتحادية، فلا يستطيع أن يواجههم بتكفير طواغيتهم مباشرة، وإنما كان في بداية الدعوة يدعو الناس إلى التوحيد وتعليمهم التوحيد والتحذير من الشرك فقط. نعم، قلت وكلام الشيخ في النقلين الأولين صريح واضح في تكفير ابن عربي وطائفته، والحمد لله. نعم. Di sini di Aisyah dikatakan
Adapun perkataan Syekh rahimahullah dalam kitab Ad-Durrah As-Saniyah, kemudian ya, tidaklah samar bagi kalian bahwasanya telah sampai kepadaku bahwasanya risalah Sulaiman bin Suhaim ya, telah sampai kepada kalian dan bahwasanya dia menerimanya dan membenarkannya. Ya, artinya bahwasanya sebagian yang intima kepada ilmu kalian membenarkan dan menerimanya. Dan Allah tahu bahwasanya orang tersebut mengada-ngadakan kedustaan atas namaku dengan perkara-perkara yang aku tidak mengatakannya. Dan kebanyakannya tidak datang dalam pikiranku. Ya, artinya apa? Tidak pernah terpikirkan dalam benakku. Di antaranya ucapannya bahwasanya نعم aku membatalkan kitab. أود أن تذكر أستاذ أنه لم ينفي جميع الأمور، يعني لم يقل أن هذه الأمور كلها أنا لم أقل بها. نعم. Ya, jadi Syekh tidak menafikan seluruh perkara ya. Artinya kebanyakannya apa tidak terlintas dalam pikiranku. Di antaranya adalah ucapan Syekh, sungguh aku membatalkan kitab-kitab mazhab yang 4 ya. Dan aku mengatakan bahwasanya manusia dari sejak 600 tahun mereka bukan muslim ya, laisu ala syai'. Kemudian aku mengklaim berijtihad dengan mujtahid mutlak ya. Kemudian aku keluar dari taklid dan aku mengatakan bahwasanya ikhtilaf ulama merupakan nikmah ya, merupakan siksa. Dan aku mengkafirkan orang yang bertawasul dengan orang soleh dan aku mengkafirkan Busairi disebabkan perkataan ya akramal khalqi dan aku mengatakan kalau sekiranya aku mampu untuk menghancurkan kubahnya Rasulullah SAW, aku akan hancurkan. Dan kalau sekiranya aku mampu untuk ya memiliki kemampuan atau menguasai Ka'bah, aku akan mengambil mizabnya dan aku akan jadikan mizab yang lain dari kayu ya. Dan aku mengharamkan ziarah kubur Nabi SAW. Dan aku mengingkari ziarah kubur kepada kedua orang tua dan yang lainnya. Dan aku mengkafirkan orang yang bersumpah dengan selain Allah. Dan aku mengkafirkan Ibnu Farid dan Ibnu Arabi. Dan aku membakar kitab Dalal al-Khairat. Kemudian Radul Riyahin. Dan aku menamainya dengan Riyadus Syayatin. Maka jawabanku atas masalah-masalah ini adalah aku mengatakan, Maha Suci Engkau ya Allah, ini merupakan kedustaan yang sangat besar. Adapun permasalahan-permasalahan yang lain, yaitu aku mengatakan tidaklah sah atau sempurna keislaman seseorang sampai dia mengetahui makna la ilaha illallah. Ya, dan aku mengajarkan kepada orang yang datang kepada aku dengan maknanya. Ya, dan aku ya mengkafirkan orang yang bernazar apabila dia bermaksud dengan nazar tersebut bertakarub kepada selain Allah. Ya, atau dia mengambil nazar untuk hal tersebut. Ya. Dan bahwasanya menyembelih untuk selain Allah merupakan kekufuran dan sembelihannya haram. Maka permasalahan-permasalahan tersebut adalah benar. Dan aku mengatakannya. Ya. Dan aku atas hal tersebut memiliki dalil-dalil dari kitab, dari kalamullah dan kalam Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara ucapan-ucapan ulama yang mengikuti seperti imam yang 4. Nah, dan apabila Allah memudahkan, aku akan memberikan jawaban dengan seluas mungkin di dalam risalah yang terpisah insyaallah taala. Intah kalam qultu, aku katakan, nah, Syekh belum menyebutkan takfir Ibnu Arabi dan kelompoknya, artinya tidak menafikan, tidak menetapkan. Nah, beliau hanya menyebutkan perkara-perkara yang sangat banyak yang diklaim atas dirinya. Ya, kemudian Syekh mengomentari dengan kalimat subhanaka hadza buhtanun azim. Nah, maka hal ini di dalam terdapat penafian untuk sebagiannya tanpa yang lainnya.
Dan Syekh tidak menafikan secara sharih pengkafirannya kepada Ibnu Arabi dan kelompoknya. Dan apa yang dilakukan oleh Syekh ini merupakan siasah syariah, yaitu apa, tidak mengkafirkan para tagut mereka secara terang-terangan, ya, dan tidak mengkafirkan orang-orang yang diagungi oleh mereka secara terang-terangan sehingga dakwah kokoh dan diterima oleh manusia. Dan cucunya Al-Allamah Abdurrahman bin Hasan telah mengatakan hal tersebut, ya, rahimahullah, di dalam kitab Al-Jami' Al-Farid fi Syahri At-Tauhid li Abdurrahman ibn Qasim. Ya, itu perkataannya sebagaimana yang telah terjadi bagi Syekh kami Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ketika permulaan dakwahnya. Maka beliau apabila dia mendengar mereka berdoa kepada Zaid bin Khattab radhiyallahu anhu, dia mengatakan berdoa kepada Allah lebih baik daripada kepada Zaid. Maka ini untuk memberikan stimulus kepada mereka supaya terbiasa menafikan syirik dengan kalimat yang lembut. Ya, karena melihat kemaslahatan dan supaya orang tidak lari dari dakwah. Ya, qultu, saya katakan, kata Syekh. Ya, maka kalimat Syekh dari dua penukilan yang pertama ini jelas, ya, yaitu dalam pengkafiran Ibnu Arabi dan kelompoknya. Walhamdulillah. Nah. نعم. الله تعالى أعلى وأعلم.